tau. Es saib ces nej yuav paub hais tias yog lub zos Hav Qhuav nej ib txwm nyob ntawd lawm. No lawv tsis muab hu li ntawd los no, lawv yeej hu li ntawd ib txhia thiab, tiam sis mas lawv muab hu ua zos Nplog ces lawv hu tias zos Nab Xem lawm no na. Ntawm no peb txog ntawm plawv zos Hav Qhuav na. Ntawm no, lub roob tim no yog roob uas Phav Xaij. Txog rau hauv zos Nab Xem na, los sis tias zos Hav Qhuav lawm na. Nce ntawd rau puag tim lub tsheb mus mus tid ces mus rau puag pem phiab zeb Hav Qhuav lawm na. Ntsia no na. Rau tim lawv tsev no cas mas tab tham thiab zoo kawg os. Tim no na, ib yim nyob tim no na. Lub tsev tim no zoo nkauj kawg nyob rau tim no thiab. Yog dej Nab Xem na. Ncaj lub kwj ha no mus rau pem no ces yog rau saum Naj Khaub na. Naj Khaub zos Nplaim Taws ces saum qhov huab ntsauv saud lawm ntag na. Tam sim no yog huab txhob ntsauv no ces yeej pom lub roob no puag saum nciab li lawm na. Lem zuj zus rov qab. Os, thaum ib txoj kev nce qhov no mus thiab. Tuaj Naj Khaub tuaj ua teb rau lub tiaj no yog. Lub pob tsuas pem no lawv hu pob tsuas dab tsi dab laug? Tsuas loj no xwb. Lub ntawm uas koj qhov rooj sab tim no ne? Tsuas ntsuab zeb los? Tig li ntawd xwb yog. Dab Nom Txos hais tias tus dej Nab Xem no yog nws txhawv kiag tim daim nyuag me nyuam teb nej pom dub lus tid no na. Ntawm kuv tus ntiv tes mus rau tid, Nab Xem yog txhawv tid los ces lawv hu tias Nab Xem no ces yog hu tim qhov tid los mus dhau ntawd rau pem ces yog Hav Qhuav lawm no na. Ces tig zuj zus rau sab pem no na. Sab pem no no ces Pham Thawb los, Pham Thawb Khaib Tooj Vas yog, Khaib Tooj Vas ces nyob rau saum ub lawm yog, sab tom ub lawm yog. Ces roob Pham Thawb, ces les zuj zus saum no ces yog roob Pham Xais na, Pham Xais mas peb cov nyob teb chaws no yeej ib txwm paub. Xob nroos thiab li. Sab nram no ces tig mus rau nram sab qab deg, qab deg Nab Xeem na, sab nram no na. Tus dej Nab Xeem no yog mus tshwm rau qhov twg dab laug? Tshwm nram Thoj Vias ne yog, yog lauj. Tshwm kiag Thoj Vias ua, Thoj Thoo Thoj Vias ntawm qhov lawv tauv dej kiag zaj ntawd ntag. Lub tsev liaj thiab cov liaj hauv no yog dab laug Nom Txos Lauj thaum nyob rau Naj Maib na. Thoob Lis Foom uas yawm txiv Lis Foom ntawd tub na. Tham li no ces nej cov nyob rau teb chaws ntuj tim ub nej yuav paub na. Dab Nom Txos, dab Nom Kos lauj, los mus rau lawv cov no, lawv paub tag nrho li lawm. Qhov no hu yog hauv hav Nab Xeem na, qhov no na. Lem zuj zus rov qab mus rau sab puag pem no ces mus rau pem hauv Nab Xeem ces mus rau puag Hav Qhuav ntawd sab pem no na. Ntawm no na txoj kev no mus qhov no nrad ces mus rau nram Naj Xiab lawm na, zos Naj Xiab lawm. Ces dej hauv no ces dej Nab Xeem na, los sis tias Hmoob yeej hu tias Naj Xeem no na. Zoo li no, ncaj qha mus rau puag pem cov pob tsuas pem no ces txij nkaus lub pob tsuas hloov ncuv pem los rau nram no thiaj hu tau tias dej Nab Xeem no. Ntawd rau pem ces lawv muab hu tias dej Hav Qhuav no lawm na. Nej ntsia no na, roob Tsuas Yeej na, roob Tsuas Yeej ces nyob ncaj ncaj ntawm uas lub pob roob qhov no na, los mus rau lub dawm sav kiag ntawm no ntag. Ces lub roob Tsuas Yeej ces nyob rau nram no na. Nej ntsia no na, roob Tsuas Yeej ces nws nyob ncaj ncaj rau nram uas qhov uas lub roob sav tim no na. Nej ntsia pom kiag tim no xwb mas, tim no ces roob Tsuas Yeej nyob rau tim qhov uas nej pom tus ntiv tes khij khim tim no na. Thaum ub ces tsis paub tias nyob qhov twg no, xav tias ntshe roob Tsuas Yeej nyob deb deb no, roob Tsuas Yeej nyob rau ntawm no xwb na. Tham qhia li no rau nej sawv daws na. Ces mus rau sab laug rov qab rau sab pem ces yog pem uas yuav mus rau Khas Khaib lawm xwb na. Dab Nom Txos av tag nrho lawm, dab Nom Txos av ces tag nrho tim tej kub hnyiab no sab lawm no. Mus rau puag saum no ces dab Nom Txos av tag nrho. Zaj no los mus ti nkaus rau Nab Xeem los rau thaum lub hav tom no, thaum lub hav no rau sab tod ces yog yawg tus tub na. Ntawm no yog mus rau nram Naj Xiab na. Lub hav hauv no yog hav Naj Xeem xwb. Roob Tsuas Yeej na, nyob rau theem nyuag qib zog uas no uas saum ub kiag xwb na, ces raws lub nyuag uas npleev roob ntawd rau pem ces rau pem Khas Khaib lawm xwb na. Lub roob ntsaus ntsaus huab saum no yog roob Pham Xais. Ces lub zos Naj Maib na, zos Naj Maib thaum ub no ces muaj ntsis tsaus no, xyov nej puas pom na, nyob kiag pem uas qhov pem no na, lub pob tsuas pem no na. Naj Xiab tseem tsam nyob ze tod xwb los? Saum qhov ntsaus ntsaus huab saum no ces yog roob Pham Xais. Ces ntawm ob lub me nyuam roob dub zog kiag ntawd ces pem lub qaum roob ces yog pem zos uas Naj Maib na, zos Naj Maib nyob rau pem no. Ces les zuj zus kiag mus rau tom ntej lub nyuag hav tom no xwb ces lub nyuag hav qhov tom no rau saum uas qhov ntsaus ntsaus huab saum no ces yog Naj Xiab tseem tsam nyob rau saum no xwb na. Tus dej Naj Xiab tseem tsam nyob saum no xwb. Ces tus dej Naj Xiab no nws ntws qhov twg dab laug, puas yog lub hav ntawm no kiag xwb os? Lub hav loj sab tod los? Ua li los? Ces nws zoo li no na, zaj no na. Ntev kawg tsis tau tuaj rau teb chaws no, tuaj txog teb chaws no mas txawv txawv kawg li. Qhov no ces dej Naj Xiab yog lub kwj ha thib ob sab nraud na. Ces poj Doos ces nyob puag tim lub roob yig yiag dub dub puag tim sab xis pem qhov huab ntsauv ntsauv tsis pom pem na. Ces dhau qhov no nrad ces mus rau puag Naj Xeem ces mus tshwm rau puag Thoj Vias, qaum Thoj Vias nrad xwb na. Peb tuaj sab pem no tuaj. Cov ntawm no yog ib co txiv pus luj na. Txiv pus luj no cas zoo no xwb, yuav mus txi ua luaj thiab lauj, twb tsis rau chiv li mas txi txhua tsob kiag li na. Wb nyuam qhuav cog tau ib xyoo no xwb, ces nram qab no wb muab cog qos ntoo tag nrho na. Qhov no rau nram no ces muaj li 40 mev na. Ces uas zaj ntawm no ces thaum ub muab rau txiv Vam Kub nkawd ua no ces nkawd ua dhau ua dig xwb ces nkawd tsis tuaj tu ces av liab ploog cuag li no xwb ces npaj no ces ho muab rov qab cog qos ntoo rau seb qos ntoo puas zoo na. Kuv yuav mus tuaj puag nram qab teb nrad thaij tuaj mus os. Ntawm no yog nram qab teb na. Ces qhov av no 30 100 xwb na. Qhov no ces rau puag saum roob saum no ces rau puag pem ab mos tsev, ab mos tsev yog lub puag pem no na. Ces kuv tuaj nram uas qab teb nram no thaij rov qab mus rau pem. Hav qos ntoo, hav qos ntoo ntxooj nyem xwb. Thaum kuv los ces kuv los yuav qhov av no ces mam cog cov qos ntoo thiab cov tsawb no na, cov tsawb no twb txhawv twb tau noj lawm. Ho cov qos ntoo no ces twb ntug luaj ko txuas na. Lawv tias yuav yog ob xyoos mas thiaj li yuav luaj li caj npab los tej ntawd no na. Ntawm no yog txiv pus luj na. Txiv pus luj no ces twb tsis tau loj, twb tsis tau zoo noj na. Txi txhua txhua tsob kiag txiv pus luj hav nras no. Nyob rau hav nras no ces yeej hais ncaj los mas, leej twg nkees ces thiaj li tsis tau txhim laj txhiam xwm noj xwb. Yog nquag ces me tauj dub, kab tsib, txiv pus luj, qos ntoo tej ces noj tsis tag na, kuv hais ncaj ncaj na. Kuj yug qaib tib si na no na. Wb ua cooj qaib ntawm no, ua cooj qaib ntawm no ces Wb kuj yug muaj li 20 30 tus qaib ua si thiab na. Lub tsev ntawm no, lub tsev vaj xam kav xim ntawm no yog kuv tuaj ua rau lub sij hawm thaum uas tsis tau tau ua ab mos lub tsev no na. Cov tsawb no ces twb noj ib lwm lawm. Tsawb no cav txhawv kawg thiab os. Txhawv nplawg ntia li no li na. Ntawm taub hau tsheb ntawd rau puag tod ces rau puag tom rooj vag na. Kuv yuav mus tuaj tom rooj vag thaij tig rov qab tuaj rau tom no. Ab mos thiab nyab nkawd mus tom niam tais lawv lawm ces peb pheej tuaj saib qaib los tej ntawd na. Tuaj pw rau tim teb tim no, tuaj pw rau tim nkawd tsev na. Ntawm no yog nkawd lub tsev kuv ua na. Lub tsev no ua tau ua tag yog 50 lab tawm na, muab laij ces 6,000 dollar, ces twb ua tsis tau tiav thiab os. Ho qhov av no ces kuv yuav tag nrho yog ua 4,000, ces muab laij kiag hais tias qhov av thiab lub tsev no tib si ces tag 10,000 dollar na. Cooj qaib cooj os tej na nram no na. Kuv tuaj nram qab tsib taug thaij mus rau pem na. Nis thiab Yoo nkawd tab tom tuaj txog ntawm no. Nkawd xa kav ces tuaj rau peb no na. Ntawm no kuv tuaj tom rooj vag kiag na, thaij mus rau puag tom tsev tod. Qhov av no rau ntais sab puag nraud rau puag nram kwj ha ces muaj li 100 mev na. Tiam sis qhov dav no ces yog 30 xwb, nws kuj dav tsis heev na. Ces lub tsev no kuv ua tag li 50 tawm lab ces 6,000 dollar no ces twb tsis tau tau tiav na, yuav coj nej sawv daws mus saib na, saib hauv na. Mus paj mas los sis tias nyiaj tag lawm ces xyov thaum twg thiaj ua tau rau nkawd lauj. Ua lub tsev hauv, cheeb tsam hauv no 6 mev na, 6 mev npus thum na, dav kawg nkaus li os. Ntsia zoo li no tab sis mas thaum wb ua ces wb yeej ua no ua tag nrho lub tsev 9 mev na. Ces ob hoob pw nyob rau sab tom no. Ntawm no yog aib nkawd cov txhuv tej na, cov nplej tej xwb. Tim no yog tim qhov rooj txuas na. Tam sim no peb tsis tau tau muaj fais fab los txog ces kuv tseem yuav ib daig phem xaj los sis yog tias ib daig ziab tshav ntuj coj tso saum qaum tsev ces thiaj tau taws teeb li no xwb. Taws kav ntev kawg na. Taws ob lub dauj ces ib hmo ib hmo yeej tsis tag li na. Tiam sis kuv kam yuav yog 10 lab los sis tias 1,000 dollar diam os. Ces yus yuav tau no ces tsis muaj nuj muaj nqis li na. Ces nyob rau hauv cov plag tsev no los yeej tsis tau pua tas kab lub thiab yeej tsis tau ua dab tsi li na. Hauv no ces yeej yog xi mas xub xub xwb. Ua li hais ntawd ngov paj mas tag lawm tsis muaj nyiaj lawm ces kav liam puam chawj. Ho sab saum no los tiag tiag mas yuav tau ntaus phe das rau saum no na, tab sis ua li kuv hais aib nkawd kuv los tsis muaj nyiaj thiab ces muab tso li no ntu puav seb zoo li cas tso. Xim los yeej tha tsis tau tau tiav li na. No na yog ntu kev yuav mus rau ntawm Npab Tha. Ho cov kev liab pliv puag sab tid ces yog mus rau Npab Kam lawm. Lub roob dub nciab kawg nkaus tid yog roob Phu Le na. Qhia li ntawd rau nej na. Hnub no wb yuav mus Npab Kam Moos Pum, wb yuav mus ua si na. Wb tuaj sab tom no tuaj, txoj ncauj xub ke mus laj khaib na no na. Nto plaws lawm na. Ntawm no ces nkhaus vos qhov no nrad ces nqis lias mus rau Npab Tha, Npab Keuj rov qab rau sab nrad na. Plas toj no nce toj kawg, plas toj no na. Tim no yog Hmoob cov teb na. Cov teb no yog cov pha tas uas nej tuaj sab puag tid saib thiab ntsia pom ntag na. Nqis lias qhov no ces mus rau Npab Tha Xeeb Nwm lawm na. Txoj kev no lawv muab ua zoo kawg li lawm, txoj kev no. Tas lias qhov no dua tom Npab Kam lawm xwb na, tas lias qhov no tod na. Hnub no yuav coj nej mus saib Moos Pum mus ua si tod na, seb yuav zoo li cas os. Tas lias qhov no rau ntawd ces ntsig kiag rau sab xis ntawd ces lub zos Npab Kam nyob kiag ntawd xwb na. Sab tim no ces lawv pheej hu tias zos Hmoob Yaj no na, tim qhov uas nej pom cov tsev nyob rau tim ib nta toj ntawd na. Ub, tuaj txog rau tej nyuag zej zos no mas noog tug yuag mas quaj nroo nrooj xwb, kho siab zim thiab na. Peb yuav mus qhov no lawm tom Npab Kam na. Ntawm no ces tawm plaws kiag rau ntawm zos Npab Kam na. Ncauj ke zos Npab Kam nyob rau qhov no kiag lawm ntag na. Muaj ob peb yim nyob rau tim no, nyob sib xyaw hav nrog hav zoov daws xwb na, cov tim no na. Pem no yog mus rau Phav Hauv Nab lawm. Tuaj mus rau tom Pham Pob mus rau Moos Pum na. Sab no tig rov qab mus rau sab yuav mus rau tom Npab Kam na, sab no na. Cua tuaj ntxiag tej me nroj tsuag mas yeej yog hais tias ntxhee yees cuag li no xwb cas kho siab thiab. Ntawm no yog lawv ib tug ntaiv nce mus rau saum lawv daim teb zaub nyuj na. Zoo nkauj kawg. Ntawm no yog txoj ncauj xub ke yuav nqis mus rau hauv hav Pham Pob, ces teg sab xis rau tod ces taug lub hav no rau sab xis ces mus rau Moos Pum na. Ces lub pob tsuas sab tim no ces lawv hu tias tsua Phwv Lev. Sab xis pem no yog Phwv Lev Nyaij, sab me rov qab rau sab nrad yog Phwv Lev Noib na. Nram Pham Pob ntawm no lawm na. Ces lub kwj ha dawm tho tog puag tom no ces yog ntxeev hlo mus rau sab Moos Pum sab nraud lawm. Ces nej pom lub roob loj loj dub nciab nyob rau sab xis, sab laug sab tim no ces yog roob Phwv Lev na. Peb ntawd rau. Tuaj pem no tuaj na, no yog txoj ncauj xub ke wb tuaj. Lawv tab tom ua laj kab. Lub dawm no ntxeev rau sab nraud ces mus rau Npab Tub na, ntxeev lub dawm no sab nraud na. Tuaj sab nram no tuaj na, kuv tuaj sab nram no tuaj ces sab no yog txoj ncauj xub ke yuav mus rau sab Npab Kam na. Ntawm no yog nyob rau hauv hav Pham Pob no na. Kuv yuav coj nej mus saib ib qho na, coj nej mus saib ib qho txawv txawv na, haib haib kawg nkaus li os, saib nej puas nqos ub ncaug na. Soj qab saib tau na. No nwg yog ib co txiv phuab las tab tom yuav pib siav zuj zus. Haib kawg cov txiv phuab las no na. Ib pliag kuv yuav de ib lub sim seb nws puas tau siav, yog tsis tau no los tsis ua cas. Yog tias siav lawm no ces kuv yuav de noj ntag na no na. Ntsia na. No yog txoj ncauj xub ke yuav mus rau sab Mees Pum na. Nplog lawv hu meej meej hais tias Mees Pov no na, tab sis Hmoob ces Moos Pum no na. Ntawm no yog Hmoob ib co pob kws tab tom cog rau hauv tuaj zoo li no na. Hmoob kuj ua tau ib lub me nyuam tsev nkauj nkauj ntxawm aiv naim rau puag pem no. Qhov no yog teb Hmoob Xyooj. Tuaj txog ntua rau qub zog Moos Pum los sis yog tias hauv lub loob Moos Pum qub zog Pham Nws lawm na. Nej ntsia ntawm no na, lub roob kheej kheej sab xis no yog lub roob Pham Nws. Ntawm dawm es lub roob ib nyuag siab zog ib lub npiam phom kiag ntawd, ncaj ncaj ntawd sab nraud ces yog qub zog npua npab nyob rau nraud na. Ces lub tim ntej uas ua ob theem nyob puag tim ub tid yog nyob rau sab Phu U na, nyob rau sab Phu U thiab mus rau sab Moos Pas rov qab rau sab ntawd lawm na. Ces ob txoj kev no, txoj ncaj qha qhov no nrad ces yog txoj kev mus rau hauv qub zog Pham Nws lossis yog qub zog Moos Pus. Ho txoj sab laug no ces yuav mus rau Npab Pam Nas Kua, ces yuav mus rau puag pem lawv pheej hu hais tias nyob rau puag pem Dawm Kiam Nyaj Vwm ces mus rau Npab Nas, ces sab laug yog Puaj Koob, sab xis yog Npab Nas na. Sab nej pom tig rov qab mus rau sab tim no na, lub tsua uas Pham Nws yog lub no. Ces lub loob no lawv hu tias lub loob Mees Poj, Mees Poj no na, Hmoob hu ces Hmoob hu tias Moos Pum no xwb os. Ces lub roob Pham Nws no sab laug ntawd, lub uas dawm sab laug ntawd dua sab nraud ces mus rau Npua Npab ces mus rau Moos Pam. Ho lub hav sab xis kiag no ces mus rau tim Nas Nawj na. Ces yuav nce ntawd rov qab mus rau sab xis ces mus rau cov toj roob hauv pes saud ces mus rau Pham Poos na. Ces cov liaj no ces yog Xyooj Pov Yaj cov. Lub caij no lawv tab tom thaim liaj thaim kab zom zaws lub caij no. Sawv daws mas kub siab ua liaj ua teb kawg nkaus li na. Txoj ncauj xub ke kuv tuaj ces yog kuv tuaj sab pem no tuaj. Ntawm no yog yuav mus rau pem Vam Kub lawv liaj, lossis yog yuav mus rau sab Npab Pam Nas Kua na. Yuav mus saib lawv cov liaj pem ib pliag mam rov qab los na. Wb tuaj tau lig zog lawm ces no twb yuav npaim 2 moos nyov na. Ntshe yuav mus nrog lawv nyob tsis tau ntev pes tsawg lawm. Pom nyob rau hauv tej no ces yog hav zoov hav tsuag xwb na, tej hav nroj uas tseem luaj caj npab luaj ko riam ko txuas los luaj plab hlaub luaj ncej puab qhov me ntsis tej ntawd xwb. Nyob rau tej no ces neeg muab ua liaj ua teb thiab ces muab ua ua teb na, tsis yog ua liaj na, muab ua ua teb thiab ces nws thiaj li ua hav nroj hav tsuag hav txiv yeem zoo li no xwb. Tab tom ua liaj na, kub siab kawg, tsis paub tus tswv Hmoob no xyov yog leej twg. Lub roob sab laug no yog roob Phu Le na. Qhov no rau sab nraud ces yog mus rau puag nram uas dab tsi nrad na, rau puag nram hav cov khoom lawm na. Twb yuav mus txoj kev no lawm tim no. Tsob nej pom no yog ib tsob hau ntsis yuj na. Nej sawv daws tej zaum ib txhia pom pom yuj lawm tab sis tsis tau paub hais tias yuj zoo li cas. Hau ntsis yuj ces las xab nab zoo no. Yuj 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 ces yuj zoo li no na. Nplooj yuj na. Muab dam ces tsw tsw qij na tsob yuj no na. Wb tuaj sab tim no tuaj. Yog roob Phu Le na, roob Phu Le zoo li no. Ces hauv no Hmoob cog txiv moj kiab lauj, Hmoob tej hauv liaj na. Wb tuaj sab tim no tuaj kev phem kawg nkaus li na. Yuav thaij qhov kev phem phem no rau nej saib thiab. Hauv no yog li cov liaj nyob rau hauv Mees Pum na. Kev phem kawg na. Kuv tseem yuav mus caij tsheb cav tod tuaj. Hoom lawm tsi ntawd lawm no. Rau qhov sab teb chaws no kuv tsis tshua paub zoo pes tsawg thiab ces tseem hais tsis tshua thwj los thov nej haj zam txim thiab na. Txoj sab xis ces mus rau pem Kiam Nyaj Vwm ces yuav ntxeev mus rau sab Npab Nam. Ces txoj sab laug saum toj saud ces yog mus rau sab Thab Nuab ces yuav mus rau Hav Caum Hoom ces mam li mus rau Npab Tub ces rov qab los mus tshwm rau Hav Qhuav na. Ces mam li mus rau Thab Tas Nplees lawm na. Pom txiv phuab las ncu tiag tiag, xyoo no mas txiv phuab las mas ncu tsis ncu li os. Nej sim ntsia rau qhov twg los txiv phuab las tag nrho li. Tsob txiv phuab las no ncw kawg. Ua nrwg ua hna xwb tsis tau tau siav. Lub liaj tim no yog liaj npab pam Nag Kua, Paj Kaus Vam Kub Txhiaj Lis lawv ua na, lub liaj no na. Lub liaj no thaum ub kuv yog tus pawj na. Yuav mus saib tim ob tsob xyoob lub tsev tim no seb lawv tab tom ua tsev phov phov tim na. Ntawm no ob kwv tij no ua tsev liaj na, ua tsev liaj. Tsev liaj ces laj dav li no xwb loj kawg li os, txaus kawg li lawm. Thaum ub ces kuv ua tsev nyob rau zaj no kiag. Tuaj puag tim no tuaj, tuaj rau sab xis pem mam tuaj qhov no na. Ntawm no yog Hmoob lub tsev taws, tsev taws nyob tom liaj xwb. Ntawm no yog lub tsev liaj. Txiv duaj, txiv khawb mas nreeg hnyo xwb, tej no thiab txiv kab ntxwv txiv lwm zoov na, nreeg hnyo li qhov nej pom no xwb na. Qab tsib taug nqhos npo xwb na no na. Lub caij ntuj los los nag mas tau zoo nyob kawg li na. Ntawm no yog lub 4 hli ntuj, hnub vas thib 23 na hnub no na. Tuaj txog rau ntawm kuv cov yawg kwv liaj na, no yog txiv Paj Kaus liaj. Thaum ub ces kuv ua tsev kiag rau lub tsev ntawm no na, lawv muab hloov tshiab tag lawm xwb na, thaum ub kuv ua mas vov nqeeb xwb na. Mas phum na, tsob no na, txiv maj phum. Yuav mus rau puag tim no na, Vam Kub lub liaj nyob tim no. Ces kuv yuav qhia rau nej hais tias ntawm cov liaj qhov tiaj tiaj ntawm no kiag na, qhov tiaj tiaj ntawm no ces thaum ub muaj li uas plaub lub cov hauv paus ntoo qaub luaj nkaus cov me nyuam phawv me ib na. Ces kuv xuas nplaum tua tag nrho nyob rau tham thiaum hauv no na. Ces thaum ub mas zaj no twm nqis tsis laib li os, twm nqis ces nyas txij puag saum twm ua tej qhov tso tej li na. Ces kuv thiaj li khawb ib tug kwj hoob sab tim no thoob plaws ntawd rau puag nrad na. Tus kwj hoob ces nej saib yog tus no tam sim no kuv cov yawg Noob Xais lawv muab khawb tus kwj hoob no na. Thaum ub kuv nyob ces kuv khawb tus kwj hoob no mas kuv khawb tob tob tsis ntiav li no na. Ces nram qhov uas nej pom nram no na, zaj ntawm no ces hav lwj kov thiab nyas nyas tas siab nrho li. Ces kuv txiv wb khawb tus kwj hoob no thoob rau puag nram qab liaj nrad ces cov liaj no thiaj zoo ua na. Ces daim liaj no kuv yog tus pawj na, xyoo 1986 87 ntawd na. Kuv yog tus pawj ces zaj no ces nkos thiab nyam heev li. Ces zaj no no ces muaj ob peb lub hauv paus ntoo qaub luaj nkaus cov me nyuam phawv me ib ces kuv xuas nplaum tua zaj no tag tib si na. Ces wb khawb tus kwj no tag ces twm thiaj li nqis tau os. Saum no teeb luaj kaub na, nej ntsia saum no, saum no, tub nab qha ntawm no. Sim no no kuv mam tshiab nab tag ib sim neej cas tseem noj nab thiab cov me nyuam. Tshiab neeg tiag tiag. Nab nab nab, nab yog kuv tus ntsuab ntsuab kuv rhiab tshaj plaws li. Hnub nej los no ces los pw lub npab phak no na, nyob rau hauv Vias Cas na. Nws muaj tej lub tej lub tuj rau yus pw, thiab nws muaj tej qhov chaw nres tsheb kiag rau ntawm yus lub hoob na, yus tsis tau mus nres tsheb rau lwm qhov. Thiab lub chaw pw no lawv kuj xov ncig tag nrho na, hmo ntuj lawv xauv nkej tib si lawm tsis ntshai tub sab li na. Tub sab ces ntshe cov neeg hauv rov qab nyiag xwb. Nej ntsia no na, ib qho chaw no ces ib hoob ces nres ib lub tsheb, ib hoob nres ib lub tsheb li no na. Zoo pw kawg li os. Nres tsheb ntawm no na, qhib qhov rooj kiag ces tawm plaws no ces tsheb nyob no xwb. Koom kawg nkaus li na. Nws zoo li no na. Ua tej lub tej lub tuj, zoo li qhov nej pom no. Cov no cov sab tid na.